30 lakhs. 33 bak hai. Lasi budget ta lam na. Tumi na? 30 lakhs. 33 bak hai. Lasi budget ta lam na. Nangtum la matha no ra jan. Nangtum matha. Kani tum bang la, kokin bang ke. Kani tum bang ke klem pu lo ke bang ke. Pil kesung lo ke hai. Tum bang ke kami tu jor bang ke. Continue. Pen success na ke, ke na la tum bang lo ba. Konten amatsi nelitum jongsi nelitum lote, dak bang ke, neli ta hini. Is there green tea? Before 7. Coffee. Before 7. Dak. Nelitum ke isi thedung ke. It's a small quantity. I go and order more. Before 7, soup, okay? Nelitum isi thedung ke and one black tea. Go, go. Yeah. Nelitum isi thedung keklem jang before 7. Lasi welcome hana pulo jongsi sang karam lote at least neli free friendly nang kuda ta. 30 bak ason itum bana pachara kota. Anpar ke ekdom mane tumi na 30 lakhs. Mane 33 bak hai. Ason than isi. Mas kilo muda kan. Lasi budget ta lam na. Mane ko di na. Ekdom mane bida na lam na. Ke MLA election na hali ko. Dan Chief Minister election pina ko. Ini masa. Non tevi nangchingki pen pen tete 20 pleng lo constituency ba. Nelitum convince pen adi. 20 constituency an already almost. Apa pini bang kena nelitum dapat dan bote. Dok kami nelitum. Total hi Mahamaya, Mahamati, Hin, Colony. Constituency ko Hong Kong. Pasal nelitum ha. Ako neli, ja kalam dira ka. Nelitum ako tong ko ta ko tanang si ini nahai ka do. Kon nelitum tang mata observe mate. Nang ya ko na kedam. Kalang. Nang ka do ko. Kado male ubus kami nelitum na ja kalam chini bisa. Ai, ne tu thek lang kong mina. Kro itu ini alam agak ini bodoh na bisa. Lahai na ya tu. Nelitum ta montri bom kado montri ba setang si ya lahai. Kau bisa? Yo. Ayo. Oh, itu kan kita bu. Oh. Ada saya cepat dulu. Nelitum. Kedamdam MP kita apa? Ada apa lo? Patong ketemu di kami. Ko lalu di level itu lagi. Itu di sini na. Nang 30, 40 years dah. Nang lebih. Kalang. Ya. Nah, itu tong yang sistem bola apa apa anak tidak. Ini nih, sini dengan dulu dari tabang thai ringpu, rong,